Moille moriyum, fuille furiyum, zalem terrorist ARSA r against lori zaiyum. কুত্তার বাচ্চা, তুই যে একটা বেজন্মা, এইটা কি তুই জানিস? তোর মারে যায় জিগাবি যে তুই তোর বাপের বীজে জন্ম নিছস নাকি কুত্তার বীজে? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó dustó báiyain ókkol? Añára beggún bála asó né? Alhamdulillah, gom así báiyain ókkol. Onorár sámne báiyain ókkol beci zoruri hóbor loi házir óiyi báiyain, buijjó né diya. Aijja tarík óilde báiyain ókkol 15 tarík, 3 mac, 2026, alhamdulillah. Aijja din óilde báiyain ókkol roibar. Onorár sámne beci important hóbor loi házir óiyi báiyain ókkol, aijja buijjó né báiyain ókkol Arkanor hóbor. Arkanor mazé báiyain ókkol ferecani soler de mutallek hóbor loi házir óiyi onorár sámne, alhamdulillah. Báiyain ókkol last duwá tinnúa video ni bái, aijja video mazé onorár sámne tinnúa video onorá last foijjonto báiyain saiba. Saile báiyain ókkol onorá video last foijjonto saiyóre onorá share gorí diba. Last video báiyain ókkol beci kimoti video, kiyólla buli hoile báiyain ókkol Bangladecor mazé uggwá fua asé. Onorá báiyain ókkol onorá beggúne actually báiyain ókkol onorá fottí zon báiyain video só. Añárar hoilla añára bout uldha hotá de mutallek video báiyain buijjó né diya. Fottí zon sai dile báiyain ókkol aijja video. Arkanor cóor Butidongor mazé Cóla Pin fara ziyán niki asé, e fara yiánor mazé Arkanor maguwa gizibá niki asé, itará Rohingyar gór bari ókkol ziín niki asé, iínoré báñgi suri meçi loi micái dedde yiánor riportor e zana giyé. Bácinda ókkol aró hoiyé de mutalek, gór duar ókkol báñgi baade górottu ziín saman fottor ókkol neredde asé de asé, e jinis fottor iín beggín Rohingyar jinis ókkol, yáni Rohingyar bácinda ókkolor hók ókkol. E jinis fottor iínoré báñgi baade bodda bodda gari tharak ókkol aní, tharak loiré jinis fottor iín bóri baade dure mikká Rohingyar sompottire loizargói de yián hoiyé. E dhákottu gór bari ókkol báñgi feladde yián, ar dhákottu fottí din hóraf halotor zoriya manúic ókkol gór bari sára ódde iín, hoçé zaiyóre sára loibo, hondilla zagar mazé táibo hoódde yián ehón foijjonto kessú zana nái buli hoiyé. Arkanor cóor Maungdor mazé Marc macór 10 taríkka Rekwa Alai uggwá futbol tournament ore gorá giyé. E futbol tournament ibár moksód óilde Ettefak ziyán niki asé yiánoré community ókkol yáni bácinda manúic ókkolor mazé muúmikká loizon. E yiánoré moksód loi baade futbol tournament ibá gorá giyé. E futbol tournament ibár mazé hissá loiyé de óilde 17wá futbol team e, zeçé niki Rakhine, Rohingya ar fúañti fúañti Hindu community ókkoloré yó hissá loiyé de yián dahá giyé. Eçé bútottún e futbol tournament kéla ibár mazé departmental team zibá niki asé de asé, ibáye ek nombor zagaré hásil goijjé. Ar dhákottún ward nombor 4 yáni 4 nombor Rekwattú zibá niki team laimmé de asé, itará 17wán team ore árai baade 2 nombor zagaré hásil goijjé de yián dahá giyé. Arkanor maguwa zibá niki asé itará Butidong Maungdo e iínor mazé basi asé de ziín manúic ókkol asé de asé itaráre bola zuri átiyar dórar hamolla bóliyoré golái feladde yiánolla manúic ókkol dáiyoré gór bari ókkol félai hono hoóikka zargói hoódde yiánor honó thíkana nái de yiánor riportor e zana giyé. Aró bácindar hálot zana giyé de mutalek eçé bútottu kessú manúic ókkol gór bari sára zaga sára ói táke de yáni ziyánoré displacement hoó za endilla zagar mazé giyói. Ar dhákottún kessú manúic ókkole border cross gorí baade Bangladecót oitta sára loibólla gólibólla saádde yián hoiyé. Címar mazé zibá authority táke de asé de asé, e itará hoiyé de mutalek hefazoti entezam ar bola zuri manúic ókkole átiyar dórar hamot góladde yiánolla buli becá beci noiya manúic ókkol dáiyoré aizargói buli hoiyé. Ekkán noiya Fortify Rights or report e hoódde házar házar Rohingya refugee ókkol Malaysiar immigration detention center hoiyóre ziyánoré dhaki táke yiánor mazé beci lamba thaim dóriyoré honó ekkán sóiyi hefazoti entezam sára bonti obostát mazé asé buli hoiyé. Aró report e ekkán andaz goijjé de mutalek 5000ttún aró beci Rohingya manúic ókkol ehón bondó asé. Ar dhákottún insáni hók loi ham gorí táke de guruf ókkole aros gorédde Malaysiattún sóiyi kanuni entezam zibá niki asé de asé ibáre aró torki gorá foribó. Ar ze manúic niki honó hosúri sára ar honó ekkán ítararé honó hontú aiccé honó ekkán identify nogoríyoré manúic ókkoloré bonti raikké de asé itaráre eri diya zouk buli awasoré tuillé. Bangladecór Bandorbonor Naikkonsuri border side elaka ziyán niki asé yiánor mazé duwá Bangladecór Border Guard Bangladesh yáni BGB e borderor hálotor uore patrol dedde ottór mazé illegally bekanuni átiyar dórar guruf ókkol asé de asé ítara attack goríyoré doromoró gali goijjé de yián zana giyé. E mamala yián hoóñtte óiye hoité gile zeéñtte niki bekanuni Bangladec ar Myanmaror borderor mazé manúic ókkole hóraf jinis ókkol ekule adde ekule faldadde zibá dhái asé de asé, ibáre hótom goríbolla gólá operation solaiyé de thaimor mazé, operation solaiyé de thaimor mazé ulda BGB r uore attack óiye. Aró authority ókkol hoiyé de mutalek mamala yiánor mazé góilla asé de endilla manúic ókkolor ehón foijjonto becá beci cók ókkol asé. Ar ítararé ar mamala yián zará niki goijjé, e ítarálla bóliyoré uggúa case or file oré toiyari gorá zar bóli zanaiyé. Aziyar hóbor óiye de dur Arkan News Agency ttu onoráre arek motto cúkuriya adai gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Fura koumor muúntu ekkán bídiyo loi házir óiyi, ze bídiyo gán niki onorá zodi ki saiyó de óile, lekin onorá kiliyar bábe zani zai faribá. Óito fare sosiyal midiyar mazé ennán ek sáfta age lóti sosiyal midiyar mazé e mamala iín soler. Lekin añí itará dini zonor babute kessú hotá hoóbolla buli sai. Lekin ek mac baade onorár muúntu ekkán bídiyo didde, e bídiyor mazé zodi onorá bul fai de óile, añí onoráttu kóma sai, onorá cóñço bái saiba. Assalamu alaikum, mor ador bái en bóinain. Onorá beggín ken asó? Alhamdulillah, añí onorár douloti bála así. Añí óilde onorár bái MRT Arkani. Aijja onorár muúntu itará dini zonor babute házir óiyi de. Honnúa hoitó sair, hoitó saile ek lombor mazé ibá uggúa e tonzimor gua, ibá uggúa e tonzimor gua. Lekin en añí to cúru gorí no zani. Zodi ke tuñí zodi ke ARSA tonzimor gua óiye de óile, otóba tuñí zodi ke riyal ARSA tonzimor gua óiye de óile, lekin tuáñra dini zonor ekkán añí hotá hoitó saitó no. Tuáñra tuáñra fostat diyo, tuáñra tuáñra maramari diyo, tuáñra tuáñra dhoilla bodhoilla bútoror ki óiye, mamala óiye. Lekin ine sosiyal midiyar mazé aiyóre itar guruf, itar mujahidor gurufor nam loiyóre, ar tor mujahidor gurufor nam loiyóre difend goríyóre sosiyal midiyar mazé hotá no hoibi. Tuñí zodi ke uggúa ARSA riyal zodi ke mujahid óiye de óile, añí lekin onoré hoitó saidde naniya. One ARSA tonzimor fua de na añí zani, lekin one ARSA tonzimor esthaf di aiyóre hotáre no hoiba, ARSA tonzimor ofisar loiyóre. Lekin tuñí uggúa ARSA tonzimor mujahid na añí lekin zani, lekin tuáñre hoitó saidde naniya, tuñí honóttot sosiyal midiyar mazé aiyóre ARSA tonzimor ofisar hotá loiyóre házir no óiba. Yá uggúa ARSAr fua, lekin yá uggúar nam dóri gail de, mogor tonzimor nam dóri gail no dis. Yá uggúa ARSAr fua, lekin yá uggúar nam dóri gail de, lekin ARSA tonzimor nam dóri gail no dis. Añí tuáñra dini zonoré ennán buzái saidde, tuáñra dhoilla bodhoilla maramari diyo, dhoilla bodhoilla hoijja ókkol óiye, kintu tuáñrar nam dóri tuáñra galali goró, lekin e tonzimor nam dóri, e tonzimor nam dóri tuáñra galagalile sosiyal midiyar mazé no goijjó. Tuáñra dini zonolla buli añárar komiunitir mazé dhoilla bodhoilla fostat ókkol óit fare, añárar komiuniti ki zai fare, luksán ói zai fare, lekin añára dini guruf bái bái, dini guruf ettefak óiyore kemor mazé zindigi gorídde. Mazé aiyóre tuáñra dini zon dhoilla bodhoilla uwel óiyore fostat tulibálla buli sai. Añí cóñço bái saitá, lekin onoráre dini zonoré e rikuwes gorídde honnán buli hoitó saile, onorá ze torzo loiyóre sosiyal midiyar mazé haz gorór, e torzo bondo goríbálla buli. Karon kiyólla tuñí sóiyi ARSA mujahidor fua diri, lekin tuñí sóiyi ARSA mujahidor fua diri, lekin tonzimottu honóttot ennán no hoó de, zenki ek tonzimore ek tonzime gail dibálla buli. Acá gorí onorá kiliyar bábe buzí faijjó buli. Assalamu alaikum. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.